Commission on Elections Zamboanga Office y aumenta con el diila quota cada día para con aquellos mga kientan da kanila registra na oficina. Es el cosa confirma si COMELEC Officer Attorney Stephen Roy Cañete durante la entrevista anoche. Desde na total de 70 aplicantes que hay recibí cada día, ahora ya hacia esto subí na 100 aplicante. Así con Attorney Cañete, fuera con el razón, si porque tenía hacer limitación a mga persona quien tanda kanila registra cada día por causa na amenazo del pandemia de COVID-19. El otro razón, amo por causa diutay el de la oficina, e hindi puede acomodar bien manada mga quien tanda registra. El schedule del voters registration ay conduci hasta na Setyembre 30. I-media mo! So far, okay ang dato turnout. Kaya kita daily limit, taalkan ta kita ko ng daily limit yato, daily quota. Last week, 70, pero starting this week, yata kita 100. Bar, kene, change sa schedule di aton. May kita registration Monday. Prinsipyo na registration every Tuesday hasta Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. yan. I-media mo!